Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve le? Ngaˬ hui ve nyi ma a htoꞈ ma htaꞈ cawˬ ve le? Co co taiˍ taiˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ po dawˇ nyi-oˬ. Co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ lonˉ teh leh g'aꞈ ca-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ te hpanˍ tawˆ la chehˇ ve, cawˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, co co maˇ yeˬ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ awˬ pon yeˬ ve awˬ shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˬ.